Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 27 tarík Epril 2025, roibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Rohingyar mastoror gereftari Mog bagir hátot. Mondu elahar Rohingyar perecani górfura lustan. Indiya Pakistanor perecani duni bordaror. Thailenor hókumotor gereftar Bormar decittar. Thailenot feling goronor zoriya decitta fulicor moot. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole din din Rohingyar elómdar ókkolore gereftari gorí aiyér dé yiánore Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiyér dé yó asé. Arkanor Bútirong cóoror 5 lombor mahaldar máde asé dé zenowa 38 bosór umór óiye dé memaza foráito dé bódda mastor zibár nam Mon Tuing, yíaggúare Mog bagir torfóttun gereftari gorí ligiyói dé yiánore becá-becí perecanir sáte Mondu Daily News hóboror máde zanaiyóre aiccé. Arkanor Bútirong elahattún militari kaunsil ókkol dái baade 2024-or Me macór máde Mog bagir torfóttun Bútirong cóororé fúraddi lustan gorí baade cót cót manúic ókkolore cóhid gorí félaiyóre 80,000 foijjonto Rohingya musolman ókkolore begór banaiyóre 5 lombor mahalda hoóde yíanoré fúrat nodilé yó kissú manúic ókkol fara yíanor máde sára loi asé dé Rohingyar uore foijjonto din din perecani ókkol Mog bagir torfóttun diyóre aiyér dé yíanoré Arkanor riport mozin zana giyé dé yíanoddú Eprilor 24 taríkor hálotor máde Mog bagir torfóttun Bútirong cóoror 5 lombor mahaldar máde uggúa bódda miting goijjé dé íbar máde Rohingyar elómdar ókkolore Mog bagiye dakaiyóre baade Siya Mon Tuing hoóde yíaggúare wafes nizor góror máde zaibolla buli ezazot nodiyóre Mog bagiye dóri ligiyói dé yíanoré becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddú Siya Mon Tuing hoóde yíaggúa honó husúrir máde baza notáki baade foijjonto kiyólla Mog bagir torfóttun dóri ligiyói hoiyóre egana guccí ókkolor torfóttun becá-becí báfasinta ókkoló gorí aiyér dé yíanoddú Bútirong elahar máde uggúa habil uggúa memaza foráito dé uggúa mastor zibár nam Mon Tuing yíaggúare súngusún Mog bagir torfóttun dóri lizaiyóre ehónor thaimor máde hon zagat laikké, hoçé laikké yían aijjó foijjonto femilir torfóttun nozané dé yíanoddú Siya Mon Tuing hoóde yíaggúaye Rakkaingoddú Rohingyar fuain ókkol házar házar foráiyóre aiccé dé uggúa ettór uggúa ustatoré Mog bagiye dóri lizaiyóre keén gorór honó hóbor hoiyóre cágirot fuain ókkolor torfóttunó becá-becí perecani ókkol gorí aiyér dé yó asé. Siya Mon Tuing hoóde yíaggúar baf zenowa Ula Ong asé yíaggúare yó Mog bagir torfóttun yar age dóri lizai wafes eri dilé yó aijjó foijjonto nizor fuar hóbor 2 dinor bútore baf maiye nofadde yíanolla becá-becí perecani ókkol goríyore aiccé dé yó asé. Ar dhákor torfóttun ódode Eprilor 24 taríkor hálotor máde Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole Bútirong cóorot asé dé Leicong hoóde yíanor baggúnar doine asé dé éntun Rohingya fañs zonoré Mog bagiye dóri ligiyói dé yíanoré yó perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddú honó husúri sára Rohingya ókkolore Mog bagiye bondók banai lizaiyóre é manúic hínor aijjó foijjonto hóbor nofadde yíanolla foribar ókkole becá-becí perecani ókkol goríyore aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Mondu Daily News riport. Arkan raijjo Mondu elahat asé dé Ruatai Kemfara hoóde yíanor fuk dhákor máde asimbit 25 tarík Epril 2025-or raitor 9 baijjé dé thaimor máde gór ekkánor máde oin dóri furi lustan óiye dé yíanoré becá-becí perecanir sáte Mondu elahattún elan goríyore aiccé. Arkan raijjor bútore asé dé Rohingya ókkol becá-becí dhoorot perecanit asé dé thaimor máde raitor hálotor máde asimbit kene oin dórilé hoiyóre yó farailla ókkole becá-becí báfasinta ókkol gorí aiyér dé yíanoddú oin dóra diyé dé oin dóra náki dóijje dé oin hoiyóre yó tarár torfóttun takitat ókkol gorí zadde yíanoré gór oin dóijje dé uggúa foribaror torfóttun elan goríyore aiccé. Yían óiye dé Mondu riport. Indiyar dó Pakistanor duniyar decór bútore ehónor thaimor máde fósad ókkol uçí aiyér dé yíanoré Pakistanor uggúa síyasi zimmadaror torfóttun elan goríyore aiccé. Indiyar Jommu Kocmiror máde hátiyari dhái uggúar torfóttun hámla gorónor zoriya 26 zon foijjonto Indiyar decittar moot óiyore aiccé dé yíanoré Pakistanor kissú pablikore bazáibolla buli Indiyar torfóttun kucíc ókkol gorí aiyér dé yíanoré Pakistanor Praim Ministar Cobaz Corifor hókumotor torfóttun inkar goríyore aiccé dé yíanoddú ehónor thaimor mazé duniyar decór bordaror hálhalitor mazé fósad uçí aibóu dé yíanoré dahá zadde yíanollá bóliyoré UN or torfóttun báfa sinta gorí aiyédde yíanoddú zoldittú zoldi cántir torof loi duniyar decór maamlaré hól gorónnan becá zoruri hoiyóre UN Chief Antonio Guterres or torfóttuno elan gorí aiccé dé yíanoddú Pakistanoddú Indiyar mazé zodi maramari ókkol ói aiyédde óile becá luksán óibou dé yíanollá duniyar decóttun báfa sinta gorónnan becá zoruri hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Pakistan India report. Thailenor zobinor uore tara mowang góille dé Bormar decítta hodúnoré Thailenor hókumotor torfóttun gereftari gorí aiccé dé yíanoré Thailenor fulicor torfóttun elan goríyoré aiccé. Gura fuain só 19 zonoré Thailenor hókumotor torfóttun dóijje dé yíanoré yó Thailenor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú ítarattún honó dokument kard ókkol nái dé yíanollá bóliyoré gereftari gorá giyé dé én hoiyóre Thailenor fulicor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú Yengumottún Thailenot zaite 85,000 foijjonto Thailenor thiañ ókkol dalal ókkolé lode yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú ehónor thaimor mazé éndilla dalal ókkolóre dóra hádde óile Thailenor hókumotor torfóttun zobordos ekcén loi zaibou dé yíanoré yó Thailenor hókumotor torfóttun elan goríyoré aiccé. Bormar decítta ókkol Bormar decót tákite mockil ói aiyédde yíanollá bóliyoré din din Bormar decítta ókkol baár decót dáibollá kucíc gorí aiyédde thaimottú Thailenor hókumotor torfóttun gereftari gorí aiyédde nollá NUG torfóttuno perecani zahér goríyoré aiccé. Yían óiye dé Nerinzara report. Thailenor ekkán guramikká piling asimbit doriyar hasinna goríyoré furanor zoriya Thailenor fulic fañs zonor uore moot óiye dé yíanoré Eprilor 25 tarikór hálotor mazé Thailenor hókumotor torfóttun elan goríyoré aiccé. Uggúa Thailenor fulicor zimmadar gáil óilde thaimor mazé hóspitalor mazé nizaite nizaite íbar forano giyé dé yíanoré Thailenor hóbor mazé likíyoré aiccé. Guramikká ekkán piling uredde thaimor mazé asimbit keno eksidhenor díkkan goríyoré foriyóre Thailenor fulicor moot óiye dé yíanoré Thailenor hókumote becá bicí perecani zahér goríyoré aiccé. Yían óiye dé Thailen report. ARC News ore soóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.